Hung tou nge. Ho video ka lai, tu chung na chena, chu na video nan sem la mo, i vet na ta mo. Tui la pat na phaisat chu i chan gei a gamla am lampi ham. Tui la ka chena video ahi ding ahile. Kipa thu ka sei masat pen nom in, Pathen thangvahna thu ti nge, tui la hi lhasam tah in, nang vang na hung pon, ka nao Lalneo ahin, chule Boijang ahin, Laijon Thangcha fans kitia Ulal na, Laijon pa. Hiti ho kana chiuvin, lhasam pumpum in tui la mun a chun, concert khat ka bol uvin na, lampi a khun. Tu chung ka chi chun ka jot pa in, ka kipah lheh jing in. Hitia chu lhasam tah a, min eina pu a ana chi ka hi in. Tu chung phaisat ka chi hin, na tui la ka jot pa na hile, ka kipah in, Pathen ka thangvah in, hat tah a, keima tah in gari ka kitol a ka chi chu, nom ka sah thu ka sei hi na. Chule, tui la pat a, phaisat chu, gamla beh lou pi ka sei khel lou le kilometer 15 ho beh mi mai thei. In tin na. Chu ahin. A lampi hi chi e, veu te. Tui la jong ka khal in, ka chena hi phaisat ahin, N phaisat. Chi mun a chu ka chi ahin. Nai tai a tiuvin bongkai mi khat toh ka kisutu in. Phaisat a gamla tapoi a tin. As lampi vang chu ahal momo nge na hi. Upai um lou pi hi la. Chiva gari neo na tol a na chi hi na hat momo tai. Khomi ho chun nang jong na mu nom u na. Na jinu jong nan pui le ti ham atin. Mi ni kipuhna ding a chu song ho jong tam na. Ti chu hin. Ka changa ka chi chu na vahna khat ahi. Chule, ka chena hi, tua hiche ka vetsah hi, phaisat haosapi le haosapu toh lim ka kilahna ahin. Saturday nia hi, tute vang thumpi na ti aman uva. Chule, hiche kin a chu kei lasa ka hi na. Hiche kichai a chu, Thangcheni nilhah a pat na chu kaikhom kipan a chiva chu kei thupi sei ka hi. Khosunga revival program ti di dan ahi. Hitia chu kimangcha chi ka hi in. Hiche video i bol la in phaisat thusim hi neo khat hin seidoh kit leng. Ka pu Semkhai, Pu Gaopha ta di leng, ka pu Semkhai, ka nu apa, ama chu Sahlang Ukhrul District phaisat a chu ana cheng ahin. Christian sakho an jop ma, Christian ahung hi jeh a chu, hiche phaisat na chu um thei talou na. Ukhrul lang pa chu. Ukhrul lang pa chu um thei talou. Hiche jeh a chu hung kichon doh a, huche Tuila langa, Philhan gam ati na. Hiche mun chu an jut hi chu. Ka pu Semkhai hin. Ahile, hiche a chu tusetna kiti le, achate chu Litan gam a chu hung thi ta. Hiche phat na chu, Chenju a kidop lhon a, achate avui lhon phat na chu, kihouto lhon a, ichate lupna hi neini jong um den tate ati lhon a. Mongkot na chu hung khopem lhon. Phung chang khat hung hi. Phaisat hung lhon talou na. Phaisat chu hilou, Philhan gam ati pa chu na. Philhan gam lhung lhon. Philhan gam chu hung lhung jou talou va, Litan a hi pem den lhon ta chu. Tia chu, phung chang khat na, a Khongsai te kho a chu hung um ahi. Hutile, ka nun a thusim asei jin a chun, ka pi na, ka pi, ka nu anu chun, alungset dan chu hat ngai na. Pi hat ngai chun ka nu chu alungset in, ahe bolna ho chu, Tehsepu Pu Semkhai chun, iti dan a, hita hi nabol ham na. Ajeh chu phat khat le hung lhama ding ahi ti ho asei jing lai ahi. Ka pi chun asei ji ati chu. Ahut hi atah ahi, koni ja hedam ati ji ati chu. Neo thumang mo achin chu na. Ahi chu amani hi, achate ho hung thi phat na chu, ka nu jong hi na, tua henu jong hi atahsan lou ta chu. Hichu chu ahi. Hiti khat na chu gammang tabang a um ahi tauvin amaho hi. An jutna gam Philhan gam alhun lou phat na chu, chulai a chu phone ma aum lou hin ti no. Kijah tona um talou hin. Achate ho jouse athi le, henu chang ahin doh kit le. Henu le hepa jong ana genthei lhon in, agom lam a sei in na. Hijeh in pute ho vil na jou jong ana um pon. Hiti ho jeh hin koima hin ana khat lou jong hin tin na. Vaikhonung a hi kin hiche YouTube channel a hi, ka pu chun Philhan gam an jut ahi ti chu ka sei le. Lai a Phaisat haosapu chun an mat doh a, ka phone number an hol a. Chua kona chu kihetona hung um a, akhosung jong chu i chut lut sah nom a. Ka che hi chu na. Chu hin, Phaisat ka jut, ka kipana kit khat chu, ka pu, ka nu apa, ka pu Semkhai in Christian sakho ajop jeh a, Phaisat ana cheng thei louva, hung potdoh pa ahi na. Ama tupa ti nge. Tunia, kin, Phaisat Pathen thu jal a, ka ga chut lut kit pa chu. Lampi lhung kei a chu ka gel le, ka kipa chu na. Ka hinkho Pathen in i khel lamdang peh a. Tunia, thia kithang ding sa hi jong leng ong. Pathen in ka hinkho kilesah kit na, hiche ka pun adalhahna mun chu. Pathen thu jal a dalhahna ti nge. Mun chu kin tua. Pathen thu jal a ka jut kit ahi pa ho chu. Thusim tamtah chu ka gel in. Hiti chun ka chena hile, ka kipah mama in, Phaisat ka ga chut lut hi. Ale, amahon ma kei chu school kai ding ka hi a chu Sunday ni jingkah kimang utin vai le hung kile tange ka ti hi a. I dan u le, i ngai dan jeh uva, pute hon i lungset dan jeh uva chu na. School kai jong lapna nate atiu chu. Ahita chu nilhah gei a ka hung kiman u. Saturday nilhah hin, Sunday ni jingkah devotion ahin, chule vai kaikhom, nilhah kaikhom, kaikhom li kan man uva. Chu, jingkah hi, pung 6 ma ka hung kipat chu vo henu, adap chu, adap chu, khulang tui le lang cheng hon na het diu hin. Mei jing jing ahi. Achu ka gari neo lang khat na chu chi ka koi a. Ka helmet chu bang kha ka chi pa la kan thi ji ji. Kan thi ji a. Heta chu school kai kan dal. Lamka ka hung lhun chu school kai jong nom tan kan lap in. Jing me jong kan cho pa pe kit nalai na. Jingkah i me diu jong. Hiti chun, ka lhung in, school ka ga che chu, school a jong chu lasa ka hi chu, ti chu, devotion a special number chang ka hin, chong chu ka ga lap pha pe kit in. Ka hinkho che dol ho le, thil ho hi, ka nung gel a, ka nung vet ji le, Paul in ei hatsah pa Christa vang a na, ijakai bol thei ka hi ti chu. Hitabang a chu, kei, to tabang in ka sei jin no, mi veisi ho jo cha dei pui ka ti jin na. Hiti hin Pathen ei dopna khat hi ka mu in. School a jong chun ka gel chu na. Tui la pat na school kai hin dal pa. Chipa chun school a jong la ka sah kit ta. Ale suna chu, ka to ni lem kei chu pung 3 kito na. Pung 3 gei kito ji chu. Ka ngaito le chu ka lal lou hi chu. Chu chu chu. Pathen in i umpi na hi na. Chi hi ka gel a ka ngaito ji le ka kipah mama jing in chule. Tu chung Phaisat, New Phaisat i chena va jong. Ka ga chena jong. Pute ho ngailutna nasatah chu kan kipu in ka hung in. Sei be kit ding chun, Sunday nilhah a thupi ka chai a chu, kan dek pa ti tang ka ting, ka pu pa, pute khat chu hung ding doh a. Kin sei ni ka ti jong hilou khat chu ong. Thangcha hi DTS a kai hin. A tuition fee semester khat na ding hi, a tuition fee 3000 hi ding hin an ti hong. Koi tabang a kipe jou na um vam. An ti chu pulpit na chu, pute ho chun ken lha khat na ding pe nge, lha ni a ding pe nge, haosa pun lha ni a ka pe he, khat hon hijat na ka pe he, an tiu chu. An suhto vaivei chu ka ti sot lou beh khat na chu. Puten ei lungset dan chu ka ti na. Phat masa a chu semester khat chu Thingkangphai a ka umna a pute hon ei ngailut jeh uva. Admission jong i bolpi u na. A pi hut khat na amaho ana pang uva. Tua semester ni na pa chu amaho koma ki um talou hin tin ga sei di jong chu gamlat toh amaho chu pi jong da diu ham na. Ahi jong le, ei dinga kiphat lam jong um hita. Chong chu Pathen in ahet them kit a. Tu chung ka chena a pute hon in doh uvin tin, Thingkangphai te chu sei ding jong kiphat lam a um in kin ka kipu ro ding ahi tai ti chu ka sei hi chu, ti chin lha kan dek pa hin. Ahi chu chu, sei in kiti lou khat chu pulpit a hung ding doh an sei le. Ahivangin akhoh pon ajeh chu pute ho ngailut kachan hi. Kasei jin kachena ho. Neo lai min pute hon, apute hon pistol achohpeh kihot cha kei hin. Tua vang chu koima kahot cha tapon, pute lei lah a kalut tan. Hiti hin pute nikho to uvin ahile, leiset tahsa hinan jong pute ho lah a kicheng chu lungmong selin ka um tan na. Hiche phaisat pute hon in ngailutna thu jong chu neokhat kasei doh hi hen lang. Kei jong hung kiha bol ing kating, amaho jong chun, kaninu chu ati chu na. Henu jal ahi kati mai jouse chu na chu. Kaninu chu khatvei kamu diu ahi, kagangpa jong kamu diu ahi. Katute jong abona kamu diu ahi. Khatvei nahung diu ahi, atin. Ken jong taona nin jui uvin lang pute hon. Hiche semester khat hi hin cha ing kating. Nangho kom kahung ding ahi ti chu na. Kahung kivailhah nau hin. Kalekha simna a, ka school kaina a, taona nin jui jing un lang pute hon jong. Chule video ve ho jousen jong hiche thusim hi nahet diu katahsan in, chea hi pute ho gavil kit jou a ka um theina dingin jong taona nin kijui ute ti chu hiche phaisat kachena video isem ahi jeh a chu taona ngaicha jong kaphon son kit hin tin na. Kakipah e, apha e Kimin phaisat nachena video hi sem hite ati ahin thengtah na. Hichu mi ngailut kahin chan dan ho le, adeh a khankho khat jal a na. Pute hon ngailutna, ngaichatna in nei pau hi, video a jong kikoi le chun ti chu, asei a chu Kimin video hi ahin bol ahin, kakipah in, hitabang nei geldoh pi jin jong nachunga kipa thu kasei in, chule, tunia hitabang video hi nangin nasei jal a, loi le paite ho fans hon avet ahi jeh in, amaho jouse chibai kabolna in nang jong chibai khatvei nabol ing kating, kipa thu kasei hi hen lang, nangin achaina khat chin sem tang a. Hiche YouTube channel ana ve jouse, damsel a ikimuto kah uvin, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha. Amen. Ukhrul District Chahsat lam tiute hetthei pen a, hiche langa phaisat chu tua hi ahin pohlhah uva hilanga hi, N Phaisat, New Phaisat atiu dan ahi, kahet khel lou le na. Hiti.